Hello. Dinema Copernicus Sure reorder the book blue pimales rao to do practice the logic. Reorder Tidima step number 1 skimming and scanning lome. Skimming and scanning low like a comma, Copernicus book, publication, main idea, book, dario, to yare kajaro, disabai the Copernicus ye sao. Sa auto de Johnson. Copernicus Suragaro do mathematicians, astronomer. The Yahoo Debo, no? Hope that the skim and scan no bima, the Sabai Kapa, a Johnless Rao, the Yabi Suli, reorder Salopo Adra, topics and then Shajame. Sajang the Johnson's ye, Sabai Liri, Pachi Bima, topic sentence Kape, Osale Surao, Chilai Jayao. According to legend, Copernicus received a copy as he was dying on May. So dying so data Sagrani or data Nesar is they don't love. No, the Mataku de Tamida, Kuni lady pare, the Marilla Kuni de pare. So time sequencing approach a solution. Again, oh, bono, the Kunika sore or sa again lamebo. The Melam de Chati Usuro. The historic book that contains the final versions of theory. For years, however, he delayed publication. The Mabono he sort of pronoun pare, so Poma Apis in the pronoun pare solution. Ashima the Yao Name. Yitayama, no sort of he sort of dumamti, sort of the charet topic sentence mahonanu. The Malay his theory, you pure topic sentence in Naila, not Ale. Copernicus probably hit upon his main idea, sometimes between sort of Copernicus Namene Sare, a chimuji. And Kunikoji like the Kamale, the Mapare Kunidita to a source on Tinere, so Dadi, topic sentence in 90. The book opened the way to a truly scientific approach to astronomy. So the book Sao Jang Biora Titet Jamolo, Mapin 90, not a topic sentence in 90. So along tema, the topic sentence in 90. Namene Satare, Bide Kama, Kunikoji like the Chima, the Chasa Jang Mapare Kunidita to a source on Tinere Jamolo, to topic sentence in Nime, you like me. Copernicus probably hit upon his main idea sometime between 1508 and 1514. So the Copernicus got to sa yebo to idea, no? The sa my sa yebo idea, the a chain or dream map, no sabina, yakebo. Tapido to yet a twelve shaji jame. According to legends of Mahonai Laudeu, Kuniko Giro, Kame Mahonai Laudeu Bono, so historic book, Surodima book, Jao, Mapioya Deu, Suro Canali, Bono Tao, Mapinai Laudeu. For years, however, he delayed publication and did let the book, Surodina, who are at Websinai Laude, Bono book, Suro. Diha, Gia or dying, Suro. မဖြစ်နိုင်လောက်သေးဘူးပေါ့နော်သူစာအုပ်စာရေးမယ်ဆိုတာဖြစ်ပြီးတဲ့အခါမှာတည်သွားတာတော့မဖြစ်နိုင်လောက်သေးဘူးဆိုတော့ဒီတစ်ခုပဲဖြစ်နိုင်ခြေရှိဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူရဲ့အတွက်သူတို့နှစ်ခုကိုတွဲပေးလိုက်မယ်ဒါပေမဲ့လည်းဖတ်ကြည့်ကြမယ် For years however he delayed publication of his controversial work which contradicted all the authorities of the time ဒါဖြစ်နိုင်ခြေရှိတယ်သူ main idea ကိုဒီခုနှစ်ကြာအတွင်းမှာစာရခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လေသူကဒီဟာကိုပေါ့နော်စာအုပ်အနေနဲ့ထုတ်ဖို့အတွက် delay ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပြီးတော့နောက်ထပ်အတွဲကိုပြန်ရှာကြမယ်အတွဲကိုပြန်ရှာကြတဲ့အခါမှာ the book open ဆိုတော့စာအုပ်ကိုထုတ်ဖို့ delay ဖြစ်တယ်လို့ပဲပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်စာအုပ်ကတော့မဖြစ်လာလောက်သေးဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုကိုကြည့်မယ်ဒီနှစ်ခုကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာခုနှစ်ကတော့အတူတူဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့အသေးစိတ်ဖတ်ကြည့်ကြမယ်နော် he was dying on ဒီမှာတော့ he was dying on ဒီမှာတော့ the year of his death ဆိုတော့အသေးစိတ်ဖတ်ကြည့်ကြမယ်ပေါ့နော်
according to legends save a copy the copy ရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ publication delay ဖြစ်တယ်လို့ပဲပြောသေးတယ် copy ရတယ်ဆိုတော့ဒီတစ်ခုပြန်ဖတ်ကြည့်မယ် the historic book that contains the final version of his theory did not appear in print until the year his death ဆိုတော့ publication delay ဖြစ်နေတယ်သူတည်တဲ့ခုနှစ်အထိပေါ့နော်သူတည်တဲ့နှစ်အထိဒါကြီးက print မဖြစ်နိုင်တော့သေးဘူး print မဖြစ်လာ print မထုတ်နိုင်သေးဘူးဆိုတော့ဒီဥစ္စာဒီသူ့အတွက်ဖြစ်နိုင်တော့တယ်ပေါ့နော် the historic book that contain သူရဲ့ theory ရဲ့ final version ဒီဟာပေါ့နော်ဒီ six books concerning the revolutions of the heavenly orb ဆိုတဲ့ဟာဒီသူတည်တဲ့ခုနှစ်အထိကိုဒီဟာဒီစာအုပ်ဖြစ်နေမထွက်လာသေးဘူးတဲ့ according to legend ဒါဖြစ်လောက်တယ် Copernicus received ဆိုတော့သူတည်တဲ့နေ့မှာတောင်မှသူကဒီဟာ copy ပဲရသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီစာအုပ်ရဲ့ copy ပဲရသေးတယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီဟာနောက်ဆုံးကြံတယ် the book opened the way to a truly scientific approach to astronomy ဆိုတော့သူတည်သွားပြီးတဲ့နောက်မှာစာအုပ်ဖြစ်နေထွက်လာပြီးတော့ဒီစာအုပ်ကလေ astronomy ဘောနော် astronomy ဒီ subject မှာတကယ် scientific approach ကိုတေချာကိုပြခဲ့တယ်ဒီစာအုပ်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်တေချာကိုပြခဲ့တာကိုတွေ့ရတယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီ Copernicus Reorder လေးကိုဒီလိုမျိုးစဉ်းစားပြီးမှပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်time sequencing approach ကိုလည်းသုံးတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဖတ်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာသူကဆက်ဆက်မှုပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီမှာ the book ဆိုတဲ့ matching words ဒီ publication ကဒီလိုမျိုးmatching words approach တွေကိုလည်းသုံးပြီးမှ reorder လုပ်ထားတယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်အဖြေစစ်ကြည့်မယ် okay အဖြေကတော့အကုန်လုံးမှန်သွားပါပြီအတူတူလိုက်ပြီး practice လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာနားလည်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကိုနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်